Dyn ni heddiw yn mynd i fod yn edrych ar adio gan ddefnyddio llinell rif. Dyn ni'n defnyddio llinell rif pan rydyn ni'n adio un digid i un digid arall. Lle'r enghraifft fan hyn, mae gen i 6 adio 3. Er mwyn datrys hwn, yn gyntaf, dwi am rhoi llinell rif, ac y peth hawsa yw rhoi y rhif mwyaf ar y dechrau. Felly, allan o 6 a 3, y rhif mwyaf yw'r 6. Nawr, os ydw i'n dechrau'r 6, rydw i angen mynd 3 ymlaen. Felly, o'r 6, dwi'n dechrau a gwneud 3 cam. Gyda fi'n gwybod mod i'n gorffen ar yr ochr arall yn fan hyn. Nawr, os ydw i'n 6 yn y pen, ac nawr yn dechrau cyfri ymlaen. Felly 6, 7, 8, 9. Felly dyna ateb yw 9. Dyn ni hefyd yn gallu defnyddio llinell rif pan ydyn ni'n adio rhif 2 digid, adio 1 digid. Felly'r un ffordd, byddwn ni'n defnyddio llinell rif, ac ar yr ochr yma, rydw i'n rhoi y rhif mwyaf. Nawr, 12 adio 5, y rhif mwyaf yw 12. Dwi eisiau cyfri ymlaen 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dwi'n dechrau drwy roed 12 yn fy mhen. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Felly'n ateb yw 17. Rydyn ni'n mynd i roi chydig o gwestiynau ar Teams er mwyn i chi gallu ateb. Fe chi'n gallu defnyddio y dull yma i gyfrifo eich gwaith. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, yna gyrwch neges ar Teams. Pob lwc!